Ayat 1. Oh, surah baru ya? Baik, kita mula surah baru, Suratul Ahqaf. Mulai daripada ayat pertama. Oke, dah sedia? Boleh kita teruskan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, dengan nama Allah Ar-Rahman, yang Maha Pemurah, Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Hamim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Tanzil, penurunan. Al-Kitabi, kitab. Minallah, daripada Allah. Al-Aziz, yang maha gagah. Al-Hakim, lagi maha bijaksana. Sambung ayat yang ketiga. Ma, tiada. Khalaqna, telah kami ciptakan. As-samawati, akan langit-langit. Wal ardo, dan bumi. Wama, dan apa yang. Bainahuma, di antara keduanya. Illa, melainkan. Bil haq, dengan benar. Wa ajalin, dan tempoh. Musamma, yang ditentukan. Wallazina, dan orang-orang yang. Kafaru, telah kafir mereka. Amma, dari apa yang. Unziru, telah diberi ancam mereka. Mu'ridun, orang-orang yang berpaling. Baik, kita semak semula. Suratul Ahqaf mempunyai ayat 35 ayat, dan tertib surah ini surah yang ke-46, dan ada cerita berkaitan dengan Ahqaf akan datang, iaitu bukit pasir. Bismillah, dengan nama Allah Ar-Rahman, yang Maha Pemurah, Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Ya, surah-surah yang mengandungi keberkatan untuk semua, yaitu surah-surah yang adanya Bismillah. Tapi ada surah yang tidak ada Bismillah, seperti surah At-Taubah. Itu artinya surah di dalamnya tidak mengandungi keberkatan untuk orang kafir, orang munafik. Jadi untuk mereka tidak ada keberkatan langsung. Artinya Allah dan Rasul berlepas diri daripada orang kafir dan orang munafik.
Jadi surah ini dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim, surah yang memberi keberkatan. Hamim, Allah lebih mengetahui maksudnya, itu lebih baik kita sebut demikian. Kita serahkan pada Allah. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Penurunan kitab daripada Allah yang maha gagah lagi maha bijaksana. Jadi Al-Quran ini, ya Alkitab di sini ialah maknanya Al-Quran. Al-Quran ini tidak ada datang daripada sesiapa, melainkan datang daripada Allah, yaitu Tuhan yang bersifat aziz, yang bersifat hakim. Ma khalaqna samawati wal arda. Tiada telah kami ciptakan akan langit-langit dan bumi, wa ma bainahuma, dan apa yang di antara keduanya, illa bilhaq, melainkan dengan benar. Maknanya, ya Allah ciptakan langit dan bumi, adakah sesuatu yang sia-sia, olok-olok? Ya, terbukti. Kita pandang atas langit, kita tunduk ke bawah bumi. Iaitu bukankah dikatakan hak, benar? Ya. Wa ajali musamma, dan tempo yang ditentukan sampai masanya langit dan bumi ia akan kembali kepada Allah Ta'ala jua. Ya, sememana kita ada ajal, ya, maka langit dan bumi juga ada ajalnya, ada tempohnya, yang tahu hanya Allah. Wallazina kafaru, dan orang-orang yang telah kafir mereka, amma unziru mu'ridun, dan orang-orang yang telah kafir mereka dari apa yang telah diancam mereka, orang-orang yang berpaling. Orang-orang yang kafir ini, walaupun dipertakutkan, diancam dengan azab Allah Ta'ala, ya, mereka tetap berpaling. Dia tidak mau, ya, tunduk ataupun takut kepada azab Allah. Bahkan mereka terus jauh dan berpaling. Baik, sama lagi ayat yang keempat. Qul, katakanlah oleh engkau. Ara'aitum, apakah pikiran kamu? Ma, apa yang? Tad'una, kamu seru. Min, daripada. Dunillah, selain Allah. Aruni, perlihatkanlah olehmu kepadaku. Perlihatkanlah olehmu kepadaku. Maza, apakah yang? Khalaqu, telah mereka ciptakan. Minal ardi, daripada bumi. Am lahum, atau bagi mereka, syirkun, bersekutu. Fis samawati, pada langit-langit. Ituni, bawakanlah olehmu kepadaku. Bawakanlah olehmu kepadaku bi kitabin, dengan sebuah kitab. Min qabli, daripada sebelum. Haza, ini. Atau asarotin. Asarotin, bekas-bekas. Minal ilmin, daripada ilmu.
In kuntum, jika adalah kamu, sodikin, orang-orang yang benar. Baik, saya masuk mula ayat 4. Kul, katakanlah oleh engkau, ara'aitum ma tad'una min dunillah. Apakah pikiran kamu? Apa yang kamu seru daripada selain Allah? Aruni maza khalaqu minal ardi. Perlihatkanlah olehmu kepadaku apakah yang telah mereka ciptakan daripada bumi. Am lahum syirkun fis samawati. Atau bagi mereka bersekutu pada langit-langit. Ya, ayat ini mencabar mereka yang mempersekutukan Allah, yang menyeru selain Allah Ta'ala. Adakah berhala-berhala itu mampu membuat sesuatu, menciptakan sesuatu? Ada tak bukti yang berhala-berhala itu dapat menciptakan sesuatu di bumi ini? Jawapannya, tidak. Am lahum, atau bagi mereka syirkun fis samawati, atau mereka bersekutu pada menciptakan langit dan bumi? Pun tidak. Itu ni bi kitabi min qabli haza. Bawakanlah olehmu kepadaku dengan sebuah kitab daripada sebelum ini. Jadi, cabarannya, cuba datangkan. Datangkan sebuah kitab sebelum Quran ini yang menerangkan apa yang kamu sembah itu boleh menciptakan sesuatu di bumi atau dia bersekutu menciptakan langit. Sila tunjukkan. Au asarati minal ilmi, atau bekas-bekas daripada ilmu. Maknanya ataupun kesan-kesan ataupun bekas-bekas yang tertulis dalam pengetahuan, dalam ilmu. Tunjukkan sama ada kitab ataupun lain-lain bukti yang kamu boleh tunjukkan secara ilmiah. In kuntum shadiqin, jika adalah kamu orang-orang yang benar. Ini mereka yang mempersekutukan Allah atau menduakan Allah. Jawab soalan-soalan ini. Itu bila kita baca Quran ini, artinya Quran ini bukan untuk kita saja, untuk semua manusia, supaya mereka boleh tahu cerita dalam Quran. Soal dia nak beriman atau tidak, itu nombor 2. Tapi Al-Quran ini bukan hanya untuk orang Islam saja. Quran ini diturunkan untuk manusia semuanya. Hanya dia mau iman atau tidak iman, mau percaya atau tidak percaya, itu saja. Jadi soalan ini bukan ditujukan kat kita. Kita memang diasuh untuk menyembah Allah. Kita memang diasuh untuk tidak mempersekutukan Allah. Tapi untuk siapa ayat ni? Kalau tidak kepada mereka yang menyembah berhala-berhala. Jadi artinya Al-Quran ini memang perlu diketahui oleh semua manusia, sama ada yang sudah beriman ataupun tidak beriman. Jadi lebih-lebih yang tidak beriman supaya tahu isi kandungan Quran. Sama ada dia nak beriman atau tidak, itu nombor 2. Tapi Quran ini untuk semua manusia. Tapi sayanglah kita punya pegangan ni, Quran ni hanya untuk orang Islam. Sebab apa? Sebab kita tak faham ayat Quran. Kita faham Quran, kita baca Quran nak dapatkan pahala.
Ya, kita tak faham. Jadi sedangkan soalan-soalan ini banyak ditujukan kepada orang yang bukan Islam. Ya. Nah, jadi orang yang bukan Islam patut tahu Al-Quran. Ya, tapi yang menghalang siapa? Mereka tak boleh baca Quran. Yang menghalang kita sendiri, bukan Allah. Yang menghalang kita. Kita yang menghalang mereka tak boleh baca Quran. Quran itu hanya untuk orang Islam. Ya. Nah, jadi macam mana mereka nak tahu segala persoalan-soalan dalam Quran ini yang Allah bagi soalan kepada mereka? Ya. Cuba baca Qul ya ayyuhal kafirun. Apa maknanya? Katakanlah ya Muhammad kepada orang-orang kafir. Nah, jadi macam mana orang kafir nak tahu cerita atau persoalan itu? Ya. Nah, sedangkan kata itu ditujukan kepada orang-orang kafir. Katakanlah ya Muhammad, wahai orang-orang kafir. La a'budu ma ta'budun, tidak aku sembah apa yang kamu sembah. Nah, jadi macam mana mereka nak tahu? Ya. Nabi dulu menyampaikan Quran ini kepada orang Islam ke? Nah, itu soalan satu. Adakah Nabi dulu bacakan Quran ini untuk orang Islam? Tak. Nabi bacakan Quran ini kepada orang yang bukan Islam. Ya, yang Islam Nabi. Ya. Masa itu yang Islam Nabi. Yang lain tak Islam. Jadi Quran inilah disampaikan kepada orang yang bukan Islam. Nah, tapi akhir zaman ni, besok kena tanggungjawab depan Allah. Yang bergelar ulama-ulama ni besok, besar tanggungjawabnya depan Allah besok. Kenapa dihalang Quran ini dibaca oleh oleh manusia lain? Sedangkan Al-Quran ini diturunkan hudalinas, petunjuk bagi manusia. Ya? Nah, tapi kita halang. Nah, besok depan Allah kena jawab. Ya? Yang halang ni kena jawab lah. Baik, kita sambung lagi ayat yang kelima. Waman adallu. Dan siapakah yang lebih sesat? Dan siapakah yang lebih sesat? Jadi adallu ni isim tafdil. Lebih. Lebih sesat. Jadi bila kalau ada man sebelum isim tafdil, kita kena letak bentuk soalan. Siapakah? Macam tu, bentuk soalan. Istifham. Siapakah yang lebih sesat? Macam tu. Kadang man tu mana orang yang, kadang man itu mana barang siapa. Ya? Jadi kalau depannya isim tabdil, waman ahsanu contohnya, lainlah. Waman ahsanu. Dan siapakah yang lebih baik? Ahsanu. Ya? Waman adallu. Dan siapakah yang lebih sesat? Miman daripada orang yang yada'u, ia menyeru. Min daripada dunillah, selain Allah. Man yang la yastajibu, tidak ia perkenankan. Tidak ia perkenankan lahu baginya. Ila sehingga yaumil kiamah, hari kiamat. Wahum, dan mereka an du'aihim, an dari du'aihim, seruan mereka, wafilun, orang-orang yang lalai. Baik, saya masuk mula ya. Ayat 5. Waman adallu mimman yada'u min dunillah.
Dan siapakah yang lebih sesat daripada orang yang ia menyeru daripada selain Allah? Cuba jawab, tentu kita dapat jawab. Jawapannya tak ada yang lebih sesat, inilah manusianya, inilah orangnya. Yang menyeru selain daripada Allah, itulah orang yang paling sesat. Ya? Kita suruh menyeru Allah, tapi dia menyeru selain Allah Ta'ala. Ya, kita berdoa, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ghafur, betul tak? Betul. Tapi tak puas hati, rasa tak sampai doa kita. Lalu kita doa, Ya Syekh Abdul Qadir Jailani, ya tolonglah aku, sihatkanlah aku. Ya, minta kepada ya Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya, atau minta kepada Wali Songo. Ya. Bukankah itu min dunillah, selain daripada Allah? Ya, Nabi tidak mengajarkan kita menyeru selain daripada Allah Ta'ala. Selain daripada Allah Ta'ala itu makhluk. Ya. Selain daripada Allah itu makhluk yang sudah mati, itu dikira sebagai makhluk tidak boleh kita seru. Kalau Syekh itu masih hidup, contohnya Syekh Abdul Qadir Jailani itu masih hidup, kita jumpa dia, ya Syekh, ya tolonglah doakan kami ni nak pergi jauh, ya. Tolonglah doakan kami selamat pergi, selamat kembali, ya, sehat kami di sana, ya. Itu tak apa, dia masih hidup. Kita minta tolong dengan dia. Ini Syekh itu dah mati. Ya, dia tak tahu apa-apa. Kita minta. Itu satu kesilapan besar dalam akidah. Ya, kita menyeru selain Allah Ta'ala. Allah katakan siapa yang lebih sesat daripada orang yang ia menyeru daripada selain Allah. Inilah manusianya yang paling sesat. Man la yastajibu lahu ila yaumil qiyamah. Ya, yang tidak ia perkenankan baginya sehingga hari kiamat. Yang kita seru selain Allah Ta'ala, baik berhala, baik orang yang sudah mati, yang soleh ke tak soleh, yang dah mati kita seru, dia tidak dapat memperkenankan seruan kita sehingga hari kiamat. Wahum, dan mereka an du'aim ghafilun, dari doa atau seruan mereka, orang-orang yang lalai. Maknanya, ya, orang yang dah mati yang kita seru tadi, dia sendiri pun tak tahu lalai. Lalai maknanya dia tak tahu yang kita menyeru mereka. Berhala-berhala pun begitu. Kita seru berhala tu pun lalai, dia tak tahu yang kita seru mereka. Macam itulah. Ya, sebab itu kita kena faham satu berhala, satu keberhalaan. Ya, kena faham ya. Satu berhala, satu keberhalaan. Berhala itu yang dibuat dengan kayu, batu dan sebagainya buat patung. Itu namanya berhala. Yang dikatakan keberhalaan ini, ya, kita sembah atau seru orang yang sudah mati. Atau ya, mempercayai kepada ya, tangkal-tangkal ataupun azimat-azimat. Dan kita berserah diri kepadanya. Itu dikatakan keberhalaan. Ya, jadi sebab kita kena faham antara berhala dan keberhalaan, dua-dua syirik. Dua-dua membawa syirik. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-6. Ya. Wa iza, dan apabila usiro, telah dikumpulkan ia, anas, akan manusia, kanu, adalah mereka, lahum, bagi mereka, a'da'a, musuh-musuh, wa kanu, dan adalah mereka, bi'ibadatihim, dengan ibadat mereka, kafirun, orang-orang yang mengingkari.
Baik. Wa iza husiron nasu, dan apabila telah dikumpulkan akan manusia. Besok dikumpulkan pada hari kiamat. Kanu lahum a'da. Adalah mereka yang diseru tadi, baik berhala atau keberhalaan yang diseru. Semuanya adalah a'da. Ya, musuh-musuh, jadi musuh. Ya. Wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Dan adalah mereka dengan ibadat mereka orang-orang yang mengingkari. Contoh, ya, kita menyeru, ya, malaikat-malaikat atau nabi-nabi atau wali-wali. Ya. Jadi, besok di akhirat, wali yang kita seru itu, yang dah mati, wali yang dah mati itu kita seru, kita minta perlindungan, pertolongan. Ya. Dia besok di akhirat, dia jadi musuh kat kita. Ya, bukan jadi kawan, jadi musuh kat kita. Dan mereka juga mengingkari, ya, ibadat kita. Ya. Jadi macam mana ceritanya? Mengikut Quran, ya, mereka akan menolak sembahan-sembahan kita. Kenapa, ya, kamu sembah aku? Kenapa kamu tidak sembah Allah? Ya. Jadi mereka dah jadi musuh dah. Kenapa kamu sembah aku, tak sembah Allah? Ya. Jadi mereka mengingkari. Dia mengingkari sembahan itu. Oh, ya, kami tak tahu. Kata, ya, kami tak tahu yang kamu sembah kami, yang kamu minta kat kami. Kami dah mati, kami tak tahu. Ya, kenapa kamu minta kepada kami, tak minta kepada Allah? Itu yang akan berlaku besok. Bukan dia jadi sahabat, tapi dah jadi musuh kepada kita, dan juga mereka mengingkari ibadat kita. Kenapa tak nak sembah Allah? Kenapa tak minta pada Allah? Kenapa minta kat aku? Ya. Aku tak tahu. Aku dah mati. Ya. Itu kena faham hal-hal akidah macam ni. Ya, sebab banyak kita ni selalu, orang-orang kita ni, rusaknya akidah, ya, kerana bertawasul dengan wali-wali yang sudah mati. Ya, dia rasa doa dia tak sampai pada Tuhan kalau tak melalui wali-wali. Inilah silapnya. Ya. Kata Allah, udu'uni astajib lakum. Serulah aku perkenankan seruan kamu. Ya. Allah sendiri yang membahasakan dalam Quran. Seru aku perkenankan seruan kamu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan engkau kami sembah, ya Allah, dan akan engkau kami minta pertolongan. Kan? Hari-hari kita lafazkan dalam, ya, ucapan kita ketika kita solat. Baik, sama lagi. Wa iza. Dan apabila. Tutsla, ia dibacakan. Alaihim, atas mereka. Ayatuna, akan ayat-ayat kami. Bayyinat, beberapa yang terang. Qala, telah berkata ia. Allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Lil haq, kepada kebenaran. Lama, manakala. Ja'ahum, telah datang ia kepada mereka. Haza, ini. Sihrun, sihir. Mubin, yang terang. Saya masuk semula. Wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinat. Dan apabila ia dibacakan ke atas mereka ayat-ayat kami
beberapa yang terang. Mana bila dibacakan ayat-ayat ini kepada penduduk Mekah yang kafir, ayat-ayat Quran ini dibacakan dengan terang, jelas, ya. Sebab apa? Quran ini bahasa Arab yang mereka masa itu ya berbahasa Arab. Jadi jelas, terang, bayinat, ya. Macam sekarang ni contohnya Quran banyak diterjemahkan kepada ya banyak bahasa. Ya, jadi salah ke kalau kita menghadiahkan satu Quran yang siap terjemah ya kepada orang yang bukan Islam supaya mereka baca terjemahan itu. Ya, selama ini mereka tidak terbuka ya mindanya ya kepada Al-Quran. Mudah-mudahan dengan dia baca Quran itu, ya, dia tengok makna tu, dia tak adalah baca Arabnya, tapi dia baca maknanya atau terjemahan tu, terbuka jiwanya. Dia dapat dia hidayah. Itu berlaku kepada ya negara-negara ya barat yang mana ya saudara-saudara Islam mereka ya mereka menghadiahkan kepada ya saudara atau kawan yang bukan Islam. Ya. Dan ya di antara mereka masuk Islam kerana mereka baca Quran. Ya, terbuka minda dia, terbuka jiwanya untuk Islam. Ini ya yang berlaku ya di negara-negara barat. Ya. Tapi tidak ya di negara kita. Negara kita ni berat sikit lah. Ya. Qala telah berkata ia allazina kafar, orang-orang yang telah kafir mereka lil haq kepada kebenaran. Maknanya orang yang kafir, yang jiwanya kafir menolak kebenaran ini, lama ja'ahum haza sihrum mubin. Manakala telah datang ia kepada mereka kebenaran ini, dia kata haza sihrum mubin. Ini sihir yang terang. Dituduhlah Muhammad katanya mengajarkan sihir. Ya, Quran ini kononnya sihir Muhammad. Jangan dekati Muhammad. Nanti kena sihir Muhammad. Ya. Jadi orang yang terikut dengan Muhammad itu dah kena sihir Muhammad. Padahal yang ikut Nabi Muhammad itu dah dapat hidayah, nampak keterangan. Ya, nampak ya jelas bukti kebenaran Rasul itu. Bukan kerana sihir. Ya, tapi mereka tuduh sihir. Ini ya mereka yang jiwanya tetap kafir, tetap menolak, mesti cari jalan ya untuk membuat penolakan. Macam itulah. Baik, kita teruskan lagi ayat yang ke-8. Am atau apakah? Yakulun mereka berkata. Atau apakah mereka berkata iftarahu, telah mengada-adakan ia akannya. Iniftaraituhu, in jika, kul ya, kul katakanlah oleh engkau, in jika, iftaraituhu, telah mengada-adakan aku akannya. Fala tamlikuna, maka tidak kamu miliki. Maka tidak kamu miliki li bagiku minallah daripada Allah syai'an sesuatu pun. Wa dia a'lamu lebih mengetahui. Bima dengan apa yang tufiduna kamu ucapkan. Fihi padanya.
Kafa bihi, cukuplah dengannya. Syahidan, yang menyaksikan. Baini, di antaraku. Wa bainakum, dan di antara kamu. Wa huwa, dan dia. Al-Ghafur, Maha Pengampun. Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Baik, saya masuk mula ya. Am yaqulu naftarahu, atau apakah mereka berkata telah mengada-adakan ia akannya. Dituduhlah katanya Nabi ni, dia mengada-adakan Quran ini. Quran ni reka-rekaan Muhammad saja. Dia belajar dengan pendeta Nasara, dapat sedikit, lalu diolah-olah jadi panjang. Itulah tuduhan mereka. Kul, katakan oleh engkau ya Muhammad, iniftaraituhu, jika telah mengada-adakan aku akannya, fala tamlikuna li, maka tidak kamu memiliki bagiku minallahi, daripada Allah, syai'an, sesuatu pun. Maknanya kalau aku mengada-adakan, kamu tidak akan dapat menghalang aku sekiranya Allah Ta'ala mau mengazab aku. Itu maksudnya. Kalau aku yang reka-reka, Allah azab aku, kamu sendiri tidak akan dapat memiliki untukku, ataupun kamu untuk menolong aku. Kamu sendiri pun tak akan dapat tolong aku kalau aku yang mengada-adakan. Wa a'lamu bima tufidu nabi. Dia Allah, iaitu lebih mengetahui dengan apa yang kamu ucapkan padanya. Allah lebih tahu apa yang kamu ucapkan kepadanya. Kamu ucapkan atau kamu katakan tentang Quran. Kamu tuduh itu, tuduh ini, Allah lebih tahu. Wa kafa bihi syahidan. Cukuplah dengannya, iaitu Allah, syahidan, yang menyaksikan. Baini wa bainakum, di antaraku dan di antara kamu. Wal ghafur rahim, dan dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Itu sifat Allah Ta'ala. Allah banyak memberi keampunan sehingga Allah tidak turunkan azab dengan tergesa-gesa. Dan Allah bersifat penyayang. Kalau tidak ada sayang Allah Ta'ala, dah habis manusia ini. Mana yang berdosa, semua diazab. Habis, selesai. Baik, sampai situ dulu untuk Al-Quran. Dan kita sambung yang kedua, pelajaran kedua, itu pelajaran Sorof. Sampai bilangan berapa ya kita Sorof? 41. Okey, pelajaran 41 iaitu tasriful misal min babi tafa'ala ya tafa'alu. Saya bagi contoh, masalan tawahada ya tawahadu tawahudan. Ini maknanya tinggal sendiri. Daripada perkataan wahid, satu, ahad, satu, tunggal. Jadi tawahada daripada perkataan itulah. Maka tinggal sendiri. Tamrin 41 teruskan dengan contoh nombor 1, iaitu tawajjaha dengan makna pergi atau menuju. Okey, cuba teruskan. Tawajjaha, sebut. Tawajjaha. Mudhari'nya Yatawajjahu. masdar dia
Tawajuhan. Tawajjuhan. Tawajuhan. Masdar amar, amar, Tawajjah. tawajjah. Nahi, La tatawajjah. dua kali ta ya. Dua kali ta. Sebab ta yang pertama tak engkau. La tatawajjah. Isim fa'il, Mutawajjihun. isim maf'ul, Mutawajjahun. mutawajjahun. Ya. Makan. Makan. Mutawajjahun. Makan zaman. Mutawajjahun, mutawajjahun. Madi majhul, mudhari majhul. Tujiha. Yatawajjahu. You, bukan ya. Yutawajjahu. Yutawajjahu ya. Sebab majhul ni dimulakan dengan bari dhamma dulu, baru nampak majhul dia ya. Jadi yutawajjahu. Okey, nombor 2 dengan makna berhenti. Silakan madi. Tawaqqafa. Tawaqqafa mudhari. Yatawaqqafu masdar. Tawaqqufan amar. Tawaqquf nahi. La tatawaqqaf. Isim fa'il, Mutawaqqifun. isim maf'ul, mutawaqqafun. Makan zaman, madi majhul, mudhari majhul, yutawaqqafu. Ya, ini perkataan tawaqqaf daripada perkataan waqaf, berhenti. Ya. Okey, nombor 3 dengan makna nyata. Silakan madi. Tawaddoha. Dia ada kawan-kawan ya, kawan-kawan dalam segi sorof ni dia ada kawan. Kawan ni macam mana? Kalau menyebut madi mudhari masdar, macam tu. Jadi sebut madi mudhari masdar. Itu satu kawan tu. Satu rangkap madi. Cuba buat baik semula. Madi mudhari masdar. Tawadduhan. Amar nahi. Itu kawan dia. La tatawaddu. Isim fa'il, isim maf'ul. Itu rangkapan dia. Makan zaman. Itu kawan dia. Madi majhul, mudhari majhul. Yutawaddu. Okey, itu makna nyata ya. Kemudian nombor 4 dengan makna sampai. Cuba buat madi mudhari masdar. Okey, amar nahi. Ya, isim fa'il, isim maf'ul. Makan zaman. Ya, madi majhul, mudhari majhul. Tuwussila yutawassalu. Okey, nombor 5 dengan makna terbit. Buat madi mudhari masdar. Tawalludan. Okey, 3 sekali. Kemudian amar nahi. Tatawallad. Ya, isim fa'il, isim maf'ul.
Mutawallidun. Mutawalladun. Makan zaman. Mutawalladun. Mutawalladun. Madi majhul, mudhari' majhul. Tuwilda. Tuwalladun. Yutawalladun. Okey, nombor 6 dengan makna menginjak. Kalau buat madi mudhari' masdar. Tawatta'a. Ya tawadda'a. Ya tawadda'u. Ya tawaddu'an. Tawattu'an. Okey. Tawaddu'an. Amar nahi. La tatawatta. Ya, isim fa'il, isim maf'ul. Mutawatti'an. Mutawatta'un. Ya. Isim fa'il, isim memakan zaman. Mutawatta'un. Mutawatta'un. Madi majhul, mudhari' majhul. Tuwutti'a yutawatta'u. Okey. Sekarang ni kita ambil makna nombor 2 nombor 5. Daripada bawah tu nombor 5 makna terbit. Kalau ikut wazan madi terbit Telah terbit ia. telah terbit ia. Kalau mudhari' Ia terbit. ia terbit. Masdar Penerbitan. ya amar Terbitlah engkau. nahi Jangan engkau terbit. Janganlah engkau terbit. Yang menerbitkan. yang terbit saja. Yang terbit. Isim maf'ul Yang diterbit. yang diterbitkan. Yang diterbitkan. Makan Tempat terbit. tempat terbit, zaman Masa terbit. masa terbit, alat alat tak ada, sorry, telajak. Telajak. Kenapa tak ada Ustaz? Kenapa tak ada? Memang tak ada ya? Tak ada. Memang tak ada ya? Sebab Tak 4 kan? Kemudian apa ni, madi majhul Telah diterbitkan dia. Telah diterbitkan dia. Mudhari' majhul Ia diterbitkan. ia diterbitkan. Alhamdulillah, mumtaz. Mana yang tak faham boleh tanya-tanya kawan lah yang pandai-pandai itulah. Boleh tanya-tanya. Calling. Lama-lama pandailah tu. InsyaAllah. Ustaz, nombor 3 tadi apa makna Ustaz? Tawadda'a? Tawadduh nyata. Nyata itulah nyata. Daripada makna duha. Waktu duha. Waktu terang. Tawadduh. Baik, untuk akan datang tasriful ajwab, iaitu latihan yang ke-42. Contoh yang dibagi pun ada, dan buat latihan ni ada 7. Ada 7 latihan banyak ni. Cuba buat untuk tasriful ajwab. Ikut contoh yang dibagi tu, tiru ya, insya-Allah betul. Ini senangnya ujian ni, semua tiru. Cepat pandai.